Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso Tofi o Iuni 6 2024. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu, aemaise le malosi ua mafai ai ona faatino faiva ma tiute masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Faafeiloai atu ai susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa o Viiga o le Atua, lau susuga Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga, Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Reverend Awatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Tinā Malōlō Manumalo ia Julia Moli, aemaise le susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua, Pastor Ainuu Muliaga Aviisa Vainaea ma le faletua ia Saipeti, Matua Malōlō Manumalo ia Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou, Pastor Tuau Pepe Misa ma le faletua ia Siliana, Reverend Lolofie Filipo Auelua ma le faletua ia Miriama Ropati Auelua, paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu Tootoo o Faleula le Laau na Matasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le ao mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa i lana Afioga le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo. Aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Naioti Ai Ono Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua aemaise o tupu ma ee le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Wood Salele ma le faletua aemaise o tupu ma ee le tautua Samoa. Faasalauta o le aiga Sa Tunumafono, le Afioga i le Sao ia Leota Suatele po o le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffin Tufele, momoli atu alofaaga mo oulua matua. Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Take Naseri ma le faletua, malo lava le tautua atunuu. Aemaise nai a tatou lagolago malosi mai Hawaii le Afioga ia Lilo Fotu Uamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo. Faafetai tele i lau Afioga Lilo pea foi lou faletua Baby, ia lea ua tala mai tua ia le seleni na tauaao mai, ia aua foi se iputi a le Afioga i le Tapaau Faasisina, aemaise foi lou tagata ma le tatou inisinia ia Michael. Faamanuia le Atua Lilo, faletua ia Baby, mea ua faagaogao ona o le tou agalelei mai i le polokalame nei. Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli ma le nofo a alo mai Sini Ausetalia. Good morning Moli. Susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo mai Sini Ausetalia. Good morning Maria. Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone Ausetalia. Malo lava le soifua manuia. Le alafai mai a le ao sinasina i lenei taeao fou aemaise o tupu ma ee Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu. Good morning. Mata, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Sinta. Alofi Po Lepatuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga, Seumalo po o a mai oe, alofa tele atu ia te oe le tinā matua. Sovale Faalavaau, Tiotio i Nuuese, Paula Banks, Faaasu Tusa Faaae Fili, Lesina Leavai, Maria Akiau, Sinalei Burton, Tuala Maria Blake Locke, Pepe Siitia Epa, Galuafi Saufoi, Eseta Tamala, Tooa Mataio, Maluloto Matagi, Vi Lauano, Logologo i Pule, Peleti Toailoa Leifi. Malo faafetai ia te outou tinā matutua, lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai. Good morning Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuatele, Ili Faasootau ma Matau, aemaise foi le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana. Laufiliau Rona Faigafa ma le faletua, Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo. Good morning nai matua matutua ia Tapuai le Fau ma Pepa, Papaolii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese. Moe malo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito. Pupu i Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Le Musu Gauta Brown ma Tina, Lolo Mataua ma Pauli Ului ma le faletua ia Gafasefulu. Paliitele Moagu Tutia Punaolo Tago ma le faletua. Good morning Paliitele. Faanaea upu o le Vavauaii ma Faamalu, Mati Malagaoma, Seiuli Alii Lagolago, Fatialofa Povi ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa. Malo le soifua maua Saipele Kome ma Anofale, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess. Good morning Silia Laei. Pea foi Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina. Tuau Pepe Iosefa Setema ma Koleti, talofa Koleti po o a mai oe. Sione Haitang, Taueetia Taafua Sua ma Roini, Sua Pentito, po o a mai lou nofo toatasi Sua. RJS, Stevie Upati, Ross Tuiletufuga, Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, VT Smith, Taufaiula Mekingi le Aupepe Lome Lome, Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma Marina, Tagaloa Tasesa Mataia ma Miriama, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai Faasalafa Tapua'i Kuka le Tausi ma le Aiga Alii. Good morning. Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, manuia galuega o lenei taeao. Atalina Patiole Staoa, Heni Autagavaia, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Precious Lagi Aiang, Kritel Matagi, Jacinta Vitaliano, Toetusimati Fualaau Manao, Selina Aling Nahil. Faamanuia le Atua i lenei aso, feau ma galuega ia te outou, tinā laiti ma tinā feoloolo o le tatou polokalame. Faafetai foi lagolago malosi le Afioga i le Taitai Sili. Peretonia Salele, good morning. Venikuva ma Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue, Finau Moni, Muliposa, Mulipola Mose ma Maria Ulai, good morning. Fono i Moana Lagaaia Pele Sauma, good morning. Kolisi Leota ma le faletua, Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu, Lusi Pautalo Seuluga ma Maliu Mai, talofa Lusi, Taua po o a mai lou soifua maloloina. Good morning Taua Fesili Amituanai ma Lisi, Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Malaea Peretiso Moevao, Susuga ia Falealii o Tumua, Vili Anau Levave ma Monica Pale Smith, Afa Malau Brown, Susuga ia Vaea ma Janet Langshu, Faanaea Tiatia Savaliga ma le faletua, Amata Fai a Vito Iosefo ma le faletua, ia Raiana, Moto Sagala Toetu ma Anastasia, Tupuola Anau Perenise ma le faletua, Fanua Fou Maulalo, Turo Maulalo, Pitone po o a mai lou soifua matua, Laulu nai le Vaotele Uepi ma Sita, P Weaver good morning, Lofi Posia Moapeilua ma Rosita, Matafeo Ramota Hilton, Faumuina Pouesi Tagiilima ma Tania, Ulugia Vaeluaga Seupule, Aemaise foi niu ma le kaume valoia Pasui Mulivai ma le tausi, Valai Felise Ioane ma le aiga alii. Good morning Uliuli Tavai ma le aiga, le Fau Vaotuua Gaseata ma le faletua ia Lisa Sole ma Leipen. Ao Atua Julia Leifi, good morning. Ia, aemaise foi le uso foi ia Minareta, good morning Minareta. Taila Faalua Malitasi, Fautua Lelei Iosia ma Jenny Savila, Taateo Fatialofa, Semiliona Mauga, Mainuu Mainuoti, Vainalepa Kay Jelson Kuka, Tifa Fatialofa, Faumuina Sefo Sione ma le faletua ia Alapama, Susuga ia Mika Mulipola ma le faletua ia Filomena, Gagaiolo Toni Taleni ma le faletua, good morning. Teo Sanale, Sanele Tunai ma le faletua ia Toomata Galuvao Leota, aemaise le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, lau fetalaiga i le Falefitu, Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, Talaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, le faletua ia Elisapeta Ite Tamausu, aemaise le tapuaiga a le sao ia Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Parker Togatuki. Good morning. Le fetalaiga ia Samau le Atigagai Soli Tamalii Timani Samau, aemaise foi le tausi aulelei ma le aiga alii, manuia lava lenei taeao. Faamanuia foi le Atua i le pisinisi. Mafuta mai e le matou au tusitusi i luga o api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube. Faafetai tusitusi mai. Ia faamanuia foi le Atua i faiva ma tiute e masani ai lenei taeao. Ia o kaukamuka mai ai le tatou api o foliga, ia o le a tatou o i se viiga o le Atua, tatou te felosipi faatasi ai i lenei taeao fou, tapenaina ma saunia e le Atua faaopoopo mai i lo outou soifua ma lo matou ola. Ua afio ae Iesu i le mauga e tatalo, faatasi ma Peteru, Iakopo, Ioane, vaauta ua liu ona fofoga, ua pupula pei o se piona. Te Alii e, te mea e lelei, ona tatou tumau ai pea i nei. Te i o matou whaia i apitaga tumau, ia faatasi ma oe e faavavau. A o ia tatalo atu i le Atua le Tama, ua faamalumalu mai le ao i luga, o lou atalii ua ou filifilia, ia faalogo ia te ia. Te Alii e, te mea e lelei, ona tatou tumau ai pea i nei. Te i o matou whaia i apitaga tumau, ia faatasi ma oe e faavavau. Te Alii e, te mea e lelei, ona tatou tumau ai pea i nei. Te i o matou whaia i apitaga tumau, ia faatasi ma oe e faavavau. Ia faatasi ma oe e faavavau. 22 minute ua tea i nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia, le viiga o le Atua na tatou faalogologo i ai lenei taeao fou, tatou mafuta faatasi ai. Ia, o le fia mafuta lea i aao taumatau o le tatou Atua i aso uma lava o lenei olaga. Ia, talosia ia ina ia tatou mafuta faatasi pea ma le tatou Atua i lea aso ma lea aso e ala i le musumusuga a Lona Agaga Paia. Momoli atu lava le faafetai tele mo i latou o e o totogi mai pea o latou laulau faatasi foi ma nofoa, le fetalaiga ia Gafo Pula Saluatele Moss, faapea foi le latou laulau lea ua aumai le $400, ia e taofi ai foi le latou laulau. Faafetai tele lau fetalaiga Gafo, manuia tele galuega o lenei taeao. Ia, aemaise foi le Le tinā matua ia Lesina Leavai, ia lea foi ua taulimaina le $600 o le latou laulau. Ia lona uiga o lea toe, lea ua 1600 ia le laulau. Ia, toe 400, ia ona maea foi lea o le laulau a le tina matua ia Lesina Leavai. Faafetai tele lava ia te oe le tina matua ma nai ou alo, lagolago malosi i le tatou faamoemoe. Faapea foi le fetalaiga ia Lefau Vaotuua Gaseata Laban ma le faletua ia Lisa Solema mai Western Australia, ia lea foi ua totogi mai ia la nofoa e lua, lea ua taulimaina le $400. Faamalulu atu lava i nai ou matua ia, o le vaiaso lea na tea nei, pei o le aso 30 lea na fesootai mai ai ia le faletua ia Lisa Solema Laban, lea ua tuu mai ia la nofoa, ua galo lava ia te au ona tuu i lalo. Ae faafetai lava ia te outou a outou faafofoga mai lava e le o alu atu tou suafa, ia valaau mai lava o lea lava e i ai faamaoniaga uma o mea o tatou seleni uma. Faafetai lava ia oulua matua. Faapea foi le ia, se i tau tilotilo atu tatou tupe ia na maua mai le aso ananafi faamolemole le mamalu o si o tatou atunuu. Faapea foi a Maria Olaaiga, Maria Olaiaiga, lea ua aumai le $200 o lona nofoa e tauala mai ia Filipina. Ia faafetai, ia lea la ua tulai mai ai le tinoitupe e $800, lona uiga la ua fa nofoa ia lea na faafesootai mai e Filipina. Faafetai tele lava Filipina. Faapea foi ia Papa Sama, fa ia nofoa Papa Sama, ia lea na totogi mai le $800 i le aso ananafi. Ia o tatou seleni na na maua i le aso ananafi. Faaopoopo atu lea o tatou seleni i le aso ananafi, tatou seleni lea na maua i le ananafi, ia leaga e uma ona lau atu le tatou paleni 20,675 ananafi, ae faatoa totogi mai isi tatou nofoa ia. Ia lea la e maua ai le tatou tinoitupe i lenei taeao, $23,075, $23,075, lona uiga toe 2,000 lava ia atoa loa le tatou peimeni lea e due nei i le aso 4 o Aperila, i le aso 4 o Iulai. Momoli ai le faamalo ma le faafetai tele i le mamalu o si o tatou atunuu, ia ona o le faamaopoopo mai pea o le tatou seleni aua le tatou faamoemoe. Faamanuia tele le Atua ia te outou, maua pea le malosi aua le feagai ai ma galuega. Le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredden mai Hauai'i, ia tauaao mai le $411 80 sene tupe Ausetalia, ia mo se ipu kofe a le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia aemaise foi ia le tatou inisinia ia Michael ma lou nei tagata. Momoli ai le faafetai tele mai le taele o le agaga ona o le agalelei mai i le tatou polokalame nei. Ia ala iloa outou afioga, lea lava e malosi Toleafoa e fai le kofe, fai le koko, ia aemaise foi ia le mailo, ia o au. Faamanuia le Atua Lilo, faapea foi le faletua ia Baby Fredden ma le nofo a alo, faatutumu mea ua faagaogao ona o le tou agalelei tulai. Talosia ia a o faamalieina le tou faafogafoga i le polokalame a le Maota Samoa o Viiga o le Atua e ala i le tautua i luga o upega tafailagi. Ia, lea ua mafuta mai le tatou faimalu taeao, le Afioga ia Toleafoa. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, faapea foi le Tuiaana ave aumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu. Ia ae tatou te le i oo atu foi i le tatou malu taeao, ia ae e muamua pea ona momoli ia alofaaga mo i latou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota gasegase, aemaise le soifua gasegase o lo o tausia i totonu o maota ma laoa. Tau ia ina ia agalelei le Atua ia te outou tama, tina, o uso, o tuagane, aemaise o fanau pele, ia lagomaluina pea outou taotoga tiga i aao alofa aao mafanafana, aao agalelei o le tatou Atua toatasi. Ia vave mai se taimi, foai mai le malosi ma auauai mai pea le malosi i le tino, a o feagai ai ma gasegase o le tino, aemaise le soifua matua o le mamalu o si tatou atunuu i e ua ova le 70 tausaga, ia faamafanafanaina pea ma ia faafiafiaina o outou tama tina i le alofa tunoa o lo tatou Atua. Amuia foi outou le soifua tului, aemaise le faaopoopoina pea o tausaga ma aso o lo outou soifua. Faamanuia tele le Atua ia te outou tama tina o uso ma tuagane. Ia, o le pese lea ua tapenaina e le tatou inisinia ia Michael, e alofa atu ai mo outou uma liliu mai o le tatou malu taeao. Le loto. Toe 27 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, manaia viiga o le Atua i lenei taeao, momoli atu ai alofaaga ma asiasiga i maota gasegase aemaise o laoa ma maota. Ia, tatalo pea i le Atua pe afai ua mafatia le loto ona o gasegase o le tino o lo o feagai pea ma outou matua, aemaise foi uso ma tuagane, aemaise nai fanau iti. Ia, viia le Atua, lea ua ou vaai atu i le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga mai Alaska. Faafetai i le Atua, ia o lea ua maua atu sa fai taotoga tina i lona fatu. Ia, o lea foi faatoa pe ua atoa nei le 3 i le 4 vaiaso talu ona tea i tua si ou nephew, Faumuina Pouesi Tagiilima, ia sa togafiti foi lona fatu. Ia faafetai i le alofa o le Atua. O a lava gasegase e feagai ma le mamalu o le atunuu, o lo o i ai lava aao faaola o le Atua. Ua uma foi ona ia foai le poto ma le malamalama i alii ma tamaitai tausi soifua, aua le togafitiga o gasegase o le mamalu o si o tatou atunuu. Viia le Atua, lea foi ua vaai atu le tina matua, ia lea foi ua toe tusitusi mai i luga o le tatou alaata. E ui lava ina le maua ni faamatalaga, ae le o galo pea outou i le asiasiga i lea aso ma lea aso o le tatou polokalame. Viia le Alii. Ia faafetai foi ia Moto Sanale, lea ua maua mai lenei taeao i $100 e faaopoopo i tou nofoa, ia toe $300 lava, maea loa tou nofoa e tolu. Faafetai. Toleafoa, good morning. Yeah, good afternoon. Malo le soifua ma le lagi e mama i nu. Faafetai tele lava le viiga i le Atua lea na nei ese foi le taua. Ioe. Ou te faatalofa atu ai i le mamalu o le atunuu, faapena foi ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga, pese fai mai pea pe na fai sau tatalo, saunia lea e le tamaitai o Stella Piliae, ia mai lalo o le aufaipese o le Lesina o le Filemu, pese o le Ekalesia o le Au Paia Aso e Gata ai. Lenei itula faina lea Ainuu, faafetai tele lava faalogologo atu foi i le solosolo malie o le tou, le tou vasega i mo mea o tatou pepa foi aua foi ia tulaga foi o le tatou ulufale le aso e fai ai le malu tatou afiafi ma le afioga i le Taitai Sili. Faafetai lava, e i ai lava se mea o pau, ia ou te iloa lava la e tele lava le taimi e faamanatu mai ai. Ia pei o le tulaga lena faatalofa atu i lau Afioga i le Tausala. Ua e malosi lava lau Afioga i le Tausala. Ioe. Faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua, ua tele lava le suiga o lo o i ai. Ou te talitonu e faapena uma lava i tatou o lo o tatou mafuta i lenei taeao, maua foi outou le malosi mai le Atua. Ia o le taeao lenei le Atua e tatau ona tatou sula pea i aso uma lava. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua, a. Ae o lea e alafai mai ia Griffith, Griffith Brown. Ke le iloa po o fea le mafuta mai ai. A o lea e tusi mai lana komeni faapea, delete, a, ia o lea la o le a delete ma ma poloka loa. Ia, faamanuia atu ia, ia Griffith, po o Brown, po o ai lava, ia, faamanuia atu ai. Ae manuia le malu taeao Toleafoa. Faafetai lava. Ia, o lenei la taeao ai no. O le aso nei o le aso 6, masina e 6, 2024, ia le faapena ona faamauina ai foi ia lenei foi malu faaleagaga i luga o upega tafailagi, ia aua foi le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. Tama ma tina matutua, ia, ou te toe faatalofa atu aloaia i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai i le soifua maua ma le lagimaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O maua se malu faaleagaga ma lenei taeao mai le Afioga Paia a le Atua i le 2 Korinito, lona fuaiupu e 12, faitauina le fuaiupu e 8, faagata mai le 10, faamolemole, Ainuu. Na ou aioi faatolu atu i le Alii ona o lea mea, ina ia alu ese ia te a'u. Ona faapea mai ai lea o ia ia te a'u, O lo'u nei alofa tunoa e lava lea e fesoasoani ia te oe, auā o le vaivai e faaatoatoaina ai lou mana. O le, o lea ua tele ai lava lou fiafia i le mitamita i mea ua ou vaai, ua ou, ua ou vaivai ai, Ina ia tumau i ou luga le mana o Keriso, o lea ou te fiafia ai i mea e vaivai ai, o le faaleaga mai, o malaia, o le agatele mai, o le atuatuvale, ona o Keriso, auā pe a ou vaivai, ona ou malosi ai lea. Toe faitau mai le fuaiupu e 10 faamolemole Ainuu. O lea ou te fiafia ai i mea e vaivai ai, o le faaleaga mai, o malaia, o le agatele mai, o le atu, o le atuatuvale ona o Keriso, auā pe a ou vaivai, ona ou malosi ai lea. Ia faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana upu i lenei taeao. O le upu lena a le Atua. O le tatou faasoa i lenei taeao, e maua mai lea i le fuaiupu e 10. Ou te talitonu i le tatou faalogologo o mea na o lo o tutupu ia i tatou i lenei vaitaimi. Ia ma le la foi vaitaimi, le agai i luma o mea ia e tumau i le soifuaga nei, i le taufaaleaga, ia faapena foi le tele o mau mea e le mafai ona tatou faamatalaina le tele o le gasu o lo o i ai, o lo o fetaiai pea ma i tatou. A o le vaega la o le Korinito i le fuaiupu lea e 10, o lo o i ai se vaega nai upu ia faapea, Auā pe a ou vaivai ona ou malosi ai lea. O nai upu ia o lo o aumai ai e tatou se faamalosi ma se faamalamalamaina i le tatou galuega o lo o fai nei. Le tatou savaliga o lo o fai nei, o lo o maua mai ai laina ia e ese le taua mo i tatou, auā pe a ou vaivai ona ou malosi ai lea. O le a le uiga o le fetalaiga lea e faapea mai a le Tusi Paia lea na tatou faitau ai nei, pe a tatou vaivai, tatou te malolosi ai. Le a le uiga po o le a se faauigaiga Ia te au lava ia ma lau faalogo ma lau matau, pei e foliga mai e feteenai. Pei e foliga mai e feteenai i lau faalogo. Mo'i. Fai mai, a tatou vaivai, o lona uiga ua tatou malolosi. Afai e tatou te malolosi, o lona uiga e tatou te vaivai, pei e feteenai. A o le a se tali mai a le Afioga Paia a le Atua mo i tatou? Na tusia e le Aposetolo o Paulo, pe a ou vaivai ona ou malosi ai lea. E faapefea ona faauiga lea faaupuga, pe a ou vaivai ona ou malosi ai lea? Faafefea ona faauiga ia mafai ai ona ofi i totonu o le tatou savaliga i loto ma agaga o tatou o lo o tatou faalogologo ma faasoa. E lua ni mea tetele, ni mea matautia lea e taumafai e tau mai, o le vaivai ma le malosi. E le mafai ona e vaivai ma e malosi i le taimi e tasi. E le mafai ona e faanoanoa ma e fiafia i le taimi e tasi pe te ata foi ma tagi i le taimi e tasi. Ioe. A o lenei la taeao, ua fetalai mai le Aposetolo Nuese iā Paulo ia te i tatou, e ala i le Afioga Paia, pe a ou vaivai, ona ou malosi ai lea. Matautia meaalofa a le Atua na ave i ana auauna e talai, pe a ou vaivai ona ou malosi ai lea. E ese le taua ma le oa o le saunoaga lea a Paulo, afai o le a tatou faia le galuega a le Atua i lo tatou malosi, ae le o le malosi o le Atua, o lona uiga e leai lava se mea e tupu, pe leai lava se mea e taulau pe taunuu. O le uiga lena. A tatou galulue e aunoa ma le Atua, e leai lava ma se mea e tupu. Tatou te fiu e faamatala ma faamatala, a leai le agaga o le Atua ia i tatou, e leai ia se mea e tupu. O le fesoasoani tele lena mo tatou mo le tatou finauga o lo o fai nei. O a lava ou mafaufauga poto i fea ma lou atamai fea, o a lava, a leai le agaga o le Atua, E leai lava ma se mea e tupu pe faataunuuina. O le tali lena mai le Afioga Paia a le Atua. O le oa foi lena o saunoaga a le Aposetolo ia Paulo mo i tatou i lenei taeao. Afai o le a tatou faia le galuega a le Atua i lo tatou malosi, ae le o le malosi a le Atua, maimau le taimi. Matua maimau le taimi. O lona uiga, e leai lava se mea e tupu. E te fiu e tatalo, e te fiu e taumafai, e leai lava se mea e taunuu. O se feau taua mo tatou, ia tatou finau faatasi auai le agaga o le Atua. Seiloga e muamua ona tatou faailoa atu o tatou vaivaiga, fai le taua. Ae manao le mea lea, faailoa o tatou vaivaiga ma tepa taulai atu le Agaga Paia mo le poto ma le malosi tatou te manaomia ona faamanuia mai lea o le Atua ia i tatou. E ese le manaia o le faauigaga mo i tatou, tatou o tagata finau. Muamua ona faailoa atu i le Atua o tatou vaivaiga, nuga e le aoga ona e finau, a lea foi e te faaletonu oe ia. Faailoa atu o tatou vaivaiga ma tepa taulai atu le Agaga Paia mo le poto ma le malosi tatou te moomia ona faamanuia lea o le Atua ia i tatou. E moni e mafai ona tatou saunia i tatou lava e aoao atu, ma faufautua atu, ma ofo atu mo se misiona pe auauna atu foi i isi, e mafai. Ae a faamalosia i tatou e le Atua e tautala e tusa ai ma Lona finagalo ma Lana Afioga, ua tatou faataunuuina Lona finagalo. E moni lava e toatele e talai, toatele e talanoa, e faalagolago i le malosi mai le Agaga Paia a le Atua. Lona uiga, ana malosi i tatou i le Agaga Paia o le Atua, ua leva ona tafiki o tiapolo ia. A ua faamanatu mai ia i tatou, ia tatou finau faatasi. Tepa i luga ma Tatalo i le Agaga Paia e faatasi mai, aumai le poto mai le Agaga o le Atua tatou te finau ai, ona faataunuuina lea o Lona finagalo. E na o le Atua e mafai ona saunia loto o i latou tatou te molimau atu i ai. Lona uiga, o tagata uma ia tatou te finau ai, na o le Atua lava e mafaia. E tatou te finau atu i le Agaga o le Atua, a ua ulufia o latou agaga. E se faigofie. E se faigofie o le tatou talaiga ma le tatou finau. Le ala lena tatou te finau ai mea moni, tala moni, mea sao. Aumai ma le Agaga Paia tatou te o faatasi tapena e le Atua tagata la. Tapena e le Atua tagata, tapena faafefea? Lea ua tatou iloa, e le mafai ona tatou faia se mea e faavavau lona taua e aunoa ma le Alii. Pe a tatou tatalo faatauanau ma suesue i le Tusi Paia, o le a saunia i tatou e le Alii mo le auauna atu ma saunia loto o i latou tatou te auauna i ai. Lona uiga o tagata uma ia tatou te finau ai, e tapena foi e le Atua latou loto. Ioe, e tapena e le Atua latou loto malolosi ma le faamaualuga ma le lotoloto leaga, o mea uma na e tineia e le Atua pe a sao le tatou talaiga. E oo ia i tatou e suesue i tatou muamua, ona tatou finau ai lea. E leai se malosi e sili atu, leai se faamautinoaga e sili atu o lo o faatasi o Ia ma i tatou nai lo le taimi tatou te o atu ai e faaauupegaina ma fafagaina i tatou i faatonuga a le Atua. O a faatonuga a le Atua? Afioga Paia a le Atua. I o lo o mai ai faatonuga mo tatou. Ua tau mai e le Tusi Paia o le a avea le Alii ma o tatou malosi pe a faalagolago o tatou loto ia te Ia ma fesoasoani mai o Ia ia i tatou. Lea e maua i totonu o le Salamo, o le pese Salamo e 28 lona fuaiupu e 7, O le Alii o lou malosi ma lou talita o Ia, na faatuatua lou loto ia te Ia, ona ou maua ai lea o le fesoasoani, o lea e fiafia ai lou loto, ma ou vivii atu i le Alii, i la'u pese. Faitau le Salamo na e faalototeleina ai le tatou savaliga. E tatau ona tatou faamaoni i luma o le Atua e uiga i o tatou vaivaiga ma ole atu ia te Ia e fesoasoani mai ia i tatou e faatoilaloina ina ia mafai ai ona tatou auauna atu ia te Ia ma le matalia ma le faamoemoe. O tatou mata, o tatou taliga, o tatou lima ma vae, o tatou manatu ma loto, pe a tuuina atu atoatoa ia Keliso, o le a fua tele mai. Ia o le feau lena mo tatou lenei taeao. Faafetai le faafofoga mai tama ma tina matua, ia loto tele. Tatou finau ma le faamaoni, tatou finau faatasi ma Iesu ma le Agaga Paia. Faapena ona tapena e Iesu, tapena le Agaga Paia, loto tagata faigata. Pei o le tatou Malo faalogotata o lo o i ai nei, e tapena e le Atua latou loto e aumai lalo pe a sao le tatou finau. Tainu mo le avanoa, foefoe se malu faaleagaga, aua foi tama ma tina matutua, aemaise foi uso ma tuafafine tatou te fiafia fetufaai i Lana Afioga i taeao taitasi. Faafetai lava. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao i lenei taeao fou. Nga lava le malu taeao e faatimaina ai pea ma tatou ola faale-faatuatua a o tatou o i ai pea i lenei lalolagi. Tele faigata ma fita e ono afaina ai le finagalo ma le soifua faale-faatuatua, ia a o lea o lo o talanoa mai pea le Tusi Paia, ia e fesoasoani mai pea le Atua na te faamanumaloina oe pe afai e te faatuatua pea i le Atua. A le tele o le faifai ma le ita ma le taufaaleaga o tagata, aua ne i galo, ia o lo o sisila pea fofoga o le tatou Atua manumalo po o Iesu Keriso, aemaise foi Lona Alo Iesu Keriso, na te silafia uma loto o tatou tino o ivi ma aano e faitaulia uma lava e lo tatou Atua i lana faitauga po o lana silasila atoatoa mai ia te i tatou. Faamanuia le Atua Toleafoa, maua lou malosi aua le faaauauina o polokalame o le malu taeao. Mike, se viiga o le Atua e salani ai Lana Afioga Paia, tuusao atu loa i le Polofesa Lagolago le Soifua Maloloina. Iesu, o te tuu atu nei. Toe 4 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. E toe faamanatu atu ia le fonotaga a le HRPP Brisbane. HRPP Brisbane i le aso Toonai lea o le a sau nei, le aso Toonai aso 8. Ia, fesootai ia le tou aao tusitusi, le aao tusitusi o le mafutaga HRPP Brisbane, le faletua ia Brenda Mauigoa i le numera o le telefoni o 488 0864 55, 0488 0864 55, ia mo nisi faamatalaga se tele. Faapea foi ona toe faamanatu atu le fonotaga a afioaga alo ma tama fanau o Matatufu, faafesootai le fetalaiga ia Faatili Tamausu Sanele Patolo i le numera o le telefoni o 423 012 106, 423 012 106 mo nisi faamatalaga. Ia talu ai lea ua mafuta mai le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, le fetalaiga ia Dr. Leausa Toleafoa Tupai Samau Takenaseri i luga o le tatou alaata. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le tautua atunuu. Fea koe alu e Polofesa? E paga alii oe nei ae fai le faakalofa alii i le Polofesa. O kamakamailima po ua le lelei foi i lenei taeao fou. Lau Afioga i le Professor Lagolago, i, mafai lava ona e valaau mai e lelei ai lou, i faamolemole, lea la faatali atu. E le e oso mai ai lau telefoni, a oso mai i e le. I, manaia lou, lou valaau mai. Ah. Ia, ok. Lea la faatalitali atu, ia, tai lava. Ia, malo lava le onosai mai le mamalu o si o tatou atunuu, ae toe faamanatu atu ia le fonotaga a alo ma tama fanau o Matatufu o le a faia i le aso Toonai nei. Ia, fesootai le fetalaiga ia Tamausu Sanale Patolo i le numera 0423 012 106, 0423 012 106 mo nisi faamatalaga e uiga i le tou fonotaga pei ona faatalaula atu ma faaleo atu i vaiaso ua mavae. Faapea foi le HRPP i Brisbane, faafesootai le afioga i le faletua ia Brenda Mauigoa, 0488 086 455, 0488 086 455 mo nisi faamatalaga se tele e uiga i le tou fonotaga Toleafoa. I, lea na tuu atu le avanoa e valaau mai ai le Professor Lagolago o le Soifua Maloloina, Afioga i le Alii Fomai, ona a faapea ou te vili atu e alu i lana telefoni. Ae a valaau mai na ia i lana ofisa, e sau sao i luga o le tatou ofisa Ainuu. Malo, faafetai foi i le mafutaga lea a Brisbane, mafutaga lea a Brisbane, ia lea lua latou laulau ia ua faatoai mai, ia faapea foi ia le mafutaga a le Aiga Malosi mai Melepone, HRPP for Life, ia le afioga foi le faletua ia Trish Lemusu Maululelei Leota, faapea foi ia le latou taitai ia Isaia, lea foi e lua latou laulau ia ua faatoai mai. Ia, momoli lava le faafetai ma le faamalo i nai mafutaga ia lagolago mai i le tatou faamoemoe. E faafefea la Ainuu, o lea e fai mai le igoa o le suafa o le vaega lea, Aiga Malosi. Ae faafefea le Aiga Vaivai? Tau ona i ai foi se... O la e vaivai ai lava. E tau ona i ai se, tau ona i ai foi se vaega latou te aumaia. O le foi o le itu o le Malo ma le itu e agaia le Malo. Tau ona i ai le itu malosi ma Lea le la itu... ua sau le aiga malosi ia Trish ma Isaia, a o la lava e vaivai ai lava. Ioe. Leai, e le o le uiga lena o lau faamatalaga. Mo mea o le faaigoaina o suafa o a, e mafai ai ona paleni i le faafofogaaga a le atunuu. Ae ia te au ia Toleafoa, e le tatau ni vaivai. Leaga a vaivai ua vaivai moi ai. Tau lava tusa pe vaivai, malosi, faamalosi. Ia, ae manaia ia le suafa foi o le, o le a foi, le suafa o le mafutaga a Trish ma Isaia, o le aiga malosi. Le a lava le tulaga, malosi, tau le taua. A. E i ai le matou pese faapena. Se ua tauga foi se upu se o le Lea la ua le, taatia la lau pese, la ua lelei mai le telefoni a le fomai, te ua Le agaga faaaloalo e toe faafeiloai i lau Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, lau fetalaiga Leausa, Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Takenaseri i lenei itula o le taeao. Malo le soifua manuia, malo le folau i lagima. Faamalo foi i le tautua atunuu, ua misi lava oe i le vaiaso na tea nei. Ia, faatalofa atu foi i le agaga fiafia i lenei taeao fou. Tai lava. E maualuga lava le alofa ma le agalelei o le tatou Tama Sili i le lagi. Ia, tatou lia fiafia mai lenei itula fiafia. Ia, manaia foi le vaavaai atu i ou foliga, lolua foliga lalelei ma le tausafia ma le malolosi mai. Taeao fou, ia, faapea foi le faafofoga mai a si o si a tatou vasega i lenei taeao. Ia, faamalulu atu, faamalulu atu ua fesootai atu, ia, sa fai le fono a le matou fono tele lava faaletausaga a le matou Sosaiete a Alii ma Tamaitai Fomai o si o tatou atunuu, e lua aso o fai fono, ia, e le gata ina fai ai ni nai pepa foi a ia aua le agai i luma, ia, o a foi ni gasegase fou e vaavaai ai i ni mea ua i ai ni suiga. Ia, e fai foi ma nai sailiga tofi o latou e o i Peresetene ma taitaia mai lea tausaga ma lea tausaga. Ia, o nai mea lava na e fai, ia, ma maua foi le avanoa o le aumatutua e apoapoai ai ma faufautua i nai fomai talavou. Malie lava. Ai toagaogao ia fesoasoani foi i nisi mea e mentoa ai ma fesoasoani foi i le latou tautua o lea ua tau amata. Ia, e pei o le mea la lena ua faigata lana sa fai lau pepa, ia ua faigata ai ona fetuunai le taimi, ia ou te musu foi e taliga le tatou saunoaga i lau Afioga i le Polofesa Lagolago. Tatou polokalama e faaeteete lava, e tau feoloolo Toleafoa ou te faaeteete. Ioe, o le mea sili lava lena ua saunoa mai lau Afioga i le alii fomai, saunoa sao mai lava ia Ainuu. E leai, o la sa ou folafolaina lava ia ua le, ua galo lava ia te au, ua mua ona alu lava le maua ia tatala o le tofa. Ia au fai ua galo ona faasilasila ai aniaga, taga mamatua ma tiga matua e ita po o le a le taimi e aumai ai le fomai. Ia, o le mea moni lava ia ua misi atu lava oe i le la vaiaso. E taua tele lenei polokalame, aemaise foi o le o le faamanatu pea ma faamanatu pea. Ia, o le agaga foi lena lea i ai, ia, o se sao taua ia e fesoasoani ai foi e E whina le e apoapoai atu ai tama ma tinā mātua, aemaise foi ia e o lo o faapena ona auauna le tausiga o nai mātua, ia e faamanatu pea i latou, e taua tele, pei o le mea lena ua misi atu ai lau Afioga i le alii fomai. Ia, o lea ua oo mai lenei vaiaso, ia, o nai mataupu la whina le aua e tele o taimi ou te mafaufau ai, ua tele tele o matou mataupu ae le i avatua lava pe i ai se mataupu e te manao e faamatala mai, ae ua tele tele o matou mataupu e avatu i lea vaiaso ma lea vaiaso lau Afioga i le Fomai, pe i ai se mea e te manao e faaautu ai sau saunoaga, lea foi ua matou tapena. Faafetai Toleafoa, e leai lava se mea, e leai se mea faapitoa faapea e tatau ona a i ai lava le mea ou te lagona, ia e taumafai lava foi ta te fesootai atu ma ta talanoa vave ina ia lava le taimi e tuasoa se tatou talanoaga ma e se i o le taimi lea na ou faamatala ai le mea lea o le tiga foi lea o le fatafata lea e tele ina sese aemaise tagata mai suka ma le pei e le tiga sao le itu o le vaevae ae tiga le moa. Malie la. Ia mea faapea ia a tiga a la e maua ua leva ona maua oe i le suka e tatau lava ona pe vaai pe le o lou fatu ituaiga mea faapena. Ia o le tele lava o mea tatou te talatalanoa ai, ia o le faatamala. Aua e i ai lava le talitonuga o le tele o mai nei e tigaina e oo i le tele o maliu e preventable, e mafai ona puipuia. Ia, a o le mea foi o le. Le foi le upu foi, le magafagafa. Le magafagafa, E le o magafagafa i ai tatou e maua foi ua tuu aunoa a faapea o le mea lava lea e fai ai i aso uma, fai i aso uma, fai i aso uma. Ia, fe ua routine foi lava lea. Ia oo loa i le isi taimi ia ua sasi ai loa. Ia lea e tupu ai loa ia se mea faapena. Ia, o nai mea laiti lava na, ia ae fai si mamafa o avega e alu ai. Pei o fili a le kama la ua i nei i le vaitaimi nei, pei o le toto faamama, ia, aemaise foi le cancer a tamaloloa, aemaise foi cancer a tina, ma le itu tamaitai. Ia, aemaise foi le mai fatu. Ia, e le gata i le mai fatu, o le mai sela. O fili lava na o lenei vaitaimi ua tatou feagai ai nei, aemaise lava le toto faamama. Lea faatoa lua nei vaiaso talu na, pei e faatoa lua nei vaiaso talu na omai se tasi foi o paaga o le tatou mafutaga sa siimai atu i Samoa i le mea lea o le toto faamama. O lea la e le i faia le taotoga a le tina, ae sa faapea lea la o e fai le taotoga, e whina le fai e mea whina le a e fai le toto faamama. Ae sa i ai la le faapea o se fofo mai i Samoa. Ia, e tautaua lava la le fofo. Na taumafai lava lea, na cancel lea le malaga a le tama ma le tina e tuu matou e o i Niu Sila i le faamoemoe lea na fai. Ia ae fai mai ia te au e faaaoga ifo lana nofoa e fesoasoani i le faamoemoe, e lua ana nofoa, ae la o e ave si ona aiga i Samoa, e la e i ai le fofo la e faalogo mai ai. O lea la na ma talanoa talu ai i lua nei vaiaso, valaau mai ia te au, ua manuia le ia le tina. Ua le mafai la ona, ua le faataunuuina la le taotoga lea na fai nei i Ausetalia, ai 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 se vai po o se fofo foi lea a se tasi foi o taulasea i Samoa, ia lea la ua manuia ai. Ia o se tala fiafia, o vavega na e aumai e le Atua. E le i faia la le taotoga, ae pe sa i ai lava sa tatalo lava na ia ma le tina tuu i luma o le Atua, ia atonu o le tasi lena auala, mea la le lelei ai tele le faalogologo o le tatou polokalame e maua ai mafaufauga mai le Atua. O se tala fiafia lena. O le isi la tala i lau Afioga i le Fomai, o lea faatoa tea mai tua foi si tina ia Seumalo mai o i Alaska. Mataulia foi le tina lea sa ta talanoa foi i le isi foi taotoga i totonu o lona... Ia, a lea la o lana fatu la. Pei la o le tulaga pei foi lena e mafua ai ona ou faamatalaina mea nei, ona o mea nei o lea e tutupu, tele atu ina gasegase. Ia lea ua toe tau mai nei le tina lea e tusitusi mai luga o le tatou vasega. Ia o momoli mai foi lana faafetai. Ia ma te le iloa ma Ainuu o la e fai le taotoga a si tina. A o se tina foi e tele foi lona sao i le tatou polokalame, Seumalo. O le a se fautuaga i lau Afioga i le Fomai, eseesega ia o le fatu, ua isi e vaivai le fatu, o isi a mea e tau o le fatu pe lea e i ai maa ia e avatu ai, a o isi fatu, ia e mafua mai, o isi lava e fananau mai lava lau Afioga i le Fomai ua afaina latou fatu faamolemole. Ia. Faafetai. Ia mataulia e tatou talanoa i le fatu aua e le mafai ona e vaai o lea ua tatou pisi nei tatou nei ua matutua ua faaletonu o tatou fatu. A na tatou laiti mai leai ma se isi e oo se mafaufau lava e faapea o ia e mai fatu le malosi ma le ola lea e foai mai e le Atua mo tatou. O le faigata le fatu leaga e tasi lava le fatu o le tagata e le lua pe e i totoga nei a ia e tasi lava le totoga lea na te faia le galuega tele lea e 24 itula, 7 aso ma le tausaga, o tausaga uma lou soifua, tatou te momoe lava tatou feala la e tata le fatu. E galo ia tatou le mea lea. Ia, o le tele lava la i lou la vaai mamao au, faasolo loa ua tatou matutua, a lea tatou te tatou vaai uma mea e ono afaina ai le fatu. E faamama le avega a le fatu. Faamama le avega a le fatu. Ia, tatou la ia e fanau mai malolosi uma totoga ma aemaise le fatu. Ia, aua o le faasolo ina lapoa lou tino, o le tele foi lena o le avega a le fatu e ave. I, i. E te vaai la i tagata nei faasolo ina lapopoa, lapoa, lapoa. Ia se tamai savali lava manava, tutu, taatia, sela, a. O le sela la tele o tagata na, e mafua o le fatu. Ua, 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 ua overwork lava le fatu, ua alu alu lava pei o le tagata siisii foi na avata o le size o le fatu e pei o, lo, o le moto o lou lima. I. A, pe a ua lou moto. Ua alu alu, ua tele ifo lava pei o le tagata siisii foi lava lea. I. Tagata le siisii mea mamafa. A, ua le galue. Ia aua o le faaopoopo o lou tino, o tele lou tino, o le faaopoopo foi lena o alatoto ia e taumafai le fatu e faainuinu i taimi uma. A. I. O le, o le, o le oomi a le fatu lea e maua ai lou heartbeat. I. Ia, lea e average 70 2 tātā a le fatu minute, a. I. E a a le range e mafai ona 60 agai i le 100. A. I. Tātā le fatu. A oo la ina i ai se mea e te polepole ai po o se mea e te savali foi lea e naunau i ai, manaomia ia le okesene ma e topetope foi la le tātā le fatu. I. A. I. Ia, a faapea foi, o, a, a silasila i tagata nei o i afeleki ma tagata siisii mea ma tagata malolosi. O isi na o le tai fa fa tātā o le fatu, o isi na tai 30. I. Ma foi le matua healthy lava le fatu. E tasi lava le omi a le fatu tumu atoa, ae laiti foi tino o tagata e le lapopoa. I, i. Aemaise tagata ia o i tauvaga aau, tuuga ia afeleki e 100 mita. A. I. E, e, o fatu la na. A lea ua tatou faasolosolo lava la le agai o le olaga. Ia, e fetoai ia, o le tele o le masima i lou tino. O le tele foi lena o le vai e toa i totonu ma fluids. Aua lea e tele lava e tatou le vai, a o le vai lea e o faatasi ma le toto lea a. I. Ia, mamafa atu ai i ina, a alu atu foi ia le galuega a le fatu ia o faaletonu mai ou mama i le malosi o le sikaleti. A. I. Mataulia le fatu lea e alu ai le isi alatoto tele i mama e lua. E alu atu loa le tasi lava le omi a le fatu alu atu tumu uma mama i le toto. Ia na fesootai loa lea o mama ma isi tamai alatoto e ave i ai le okesene, aua lea e manava mai totonu le ea. A. I. Ia na toe sau loa lea o le toto lena ma le okesene toe sau i le isi itu lea agavale o le fatu. Ia na toe tulei foi lea le fatu, sau loa sau lou mafaufau, sau lou, ma lou tino atoa ma, a. Oi sa. Alu ai ou fatumaa, ou totoga, a. E tau ai ou tumutumulima, mea ona e te vaai isi fomai mai o omi tigilima lea pe vave toe vave na refill la. I. That's why o mea pa ea faamamulu toe piniki. Ah. I. Na iloa ai la manava lelei lava le alu o le blood circulation ia e ia na e healthy lou fatu. Ah. I. E faapea la e avatu mea ia nei na leaga ai loa le taeao. Tele lava le ability o le fatu. I. E resist ai ma taumafai e compensate. Ia e mataulia pei ona ou fai atu o le olaga a 3 tausaga atu. A e alu ai lava la i lou le popole lea i lou fatu e faia au mea, fai lou ulaula. Ia ua e ai lava ua e le popole, ua le gaoioi lou tino se i tau faamanifinifi, tele lou tino. Ia ulaula inu pia, aua o le pia le isi mea a tele tele le alcohol e leaga ai le fatu. Malie lava. I. Drugs lea e sau nei vaitaimi. E te faasolo atu loa aua e 66 po o le 60 lava pe a saosaoa tele. A, ia mea ia te fai. Faasolo atu loa faasolo tausaga, amata loa ona maua oe i mai ia. Ae taumafai lava si fatu ia e resist. Toto maualuga. A, sau loa le toto maualuga. E ala le maualuga le toto. O le pressure lea e le face e le fatu e. Mataulia foi e tatau ona malosi e maualuga atu le pressure i totonu o le fatu e sau ai le toto mai le mea lea high pressure i le low pressure. To flow, a, o lona uiga, a faapea e manao le fatu e tulei ia le toto i luga i le mafaufau ma le tino atoa, e tatau ona tele atu le pressure lea i totonu o le fatu, ina ia mafai ona sau le toto lea ma e alu e soo atoa ai le tino. Aua o lea ua tele atu le toto lea i fafo, a, i le system. Aua o le principle sa le science e flow from a high pressure to a low pressure. E le mafai ona alu atu se toto i le low pressure agai i se high pressure. A, e tetee mai lalo. So, o le mea lena e taumafai lava le fatu ia i luga lana pressure O le overwork la lea o le fatu lea e mafua ai loa ona fefete, pe ua masoa foi lea. Ia le aoga, e alu le isi vaega e tonu toe foi mai, alu le isi toe foi mai. Ia pei ona ou fai atu, tai pei lava o le sua o le tai foi lele, tatou te o tatou galue, a la e sua lava, sua le tai, faapena foi le galuega a le fatu ia i le olaga atoa lea. O i ina la lea e masani ona faasoasoa atu. O le mea la lea e tele ai le mea foi o le MI, o tamai alatoto lava ia e sapalaia muamua le fatu lea ou te faamatala atu foi i le isi taimi. Ua poloka loa, ua leai la se okesene e oo i le fatu lea e faagaoioi ai le galuega. Na tiga loa lea i ai le tiga lena, o toe fufusi pei e tu se isi i le itu agavale o lou fatafata. Ae faalogo la e mole, tele o tagata fai mai, faalogo la ua oti. O le isi mea e oso le afu malulu, oso le afu malulu. Pe atoa le tauau, pe number atoa le tauau ma le lima agavale. O isi e number agai i luga i le ua ma le auvae. O isi e fai mai e oso i tua i le vai tauau, a le itu agavale faalogo pei e sulu ai se mea maai. O le mea la lena o le MI. E le tau o le tatou le myocardial infarct lea e tele ina tau tele le heart attack. Faafuasei lava na nofo loa le fatu. Ia, o mea faapena, o le tele o isi MI, na oso muamua isi tamai mea. Ae sa tesifikale ka faapea, faifai tea, faifai tea. O mea foi lea e taua ai isi taimi faapena o e manatua, ia pe siaki lou fatu. Siaki lou fatu. Ua i ai le isi ituaiga test na e tau o le treadmill stress test, treadmill stress test. E te alu atu e savali ai ae tuu mea e pine i lou fatu foi lele, i lou fatafata. Savali ai lea e vaavaai le fomai fatu i le tata o lou fatu po o saosaoa tele pe i ai se taimi e tatavale ai lou fatu. E kau mai la, a e stress, o le reaction lena a lou fatu i lou stress. Taumafai foi lava ia le test ia au lou tata o lou fatu 160 po o le 170, se i vaai po o le a le reaction po o i ai ni mea foi e kau mai ua tau le lava le okesene o le fatu. I ina foi la e iloa ai le mea e tatau ona fai i le fatu pe ua. O isi mai fatu, pei la le mea lea e tau nei, fanau mai lava le tamaitiiti ua faaletonu le fatu. Le mea lena e tau o le VSD, ia fanau mai e i ai le mea lea e fai mai, se e pu le fatu. Ua le sosoo lelei fibers ia walls o le fatu. O totonu la, e le o fafo. Matou lea e i ai le right chamber ma le left chamber, e i ai le upper, middle, faapena. E fa vaega o le fatu. Pei e fa ni potu foi. E i ai la isi taimi sau, o fesootai i se tamai faamalama foi e le iloa atu, ia le left chamber ma le right chamber. Matalia la pei o le tala lea na ou fai atu, o le o pito la o le fatu, e high pressure ia le left chamber leaga lea e taumafai e alu ai ia le toto e alu i le tino atoa. A o le right chamber lea e sau i ai le fatu, e low pressure, aua lea e toe foi mai le toto i totonu. Alu atu lava le toto taamilo i le tino atoa, tuu le okesene, pei o le kiliva lea o le okesene, toe foi mai i totonu o le right side. Ia, uma loa lea tapena i ina, alu agai i mama, toe foi mai loa i, ia, o le mea la, a na tupu, a oomi atu le mea, fai e alu le toto i fafo, ae toe sau foi le toto i le mea pei se tamai, i le pu lea ua taua, le Pe se faamalama. Defect la, defect, pei se tamai faamalama foi lele. E tau o le VSD, o le ventricle, o le septum la le mea o le pei se wall, defect. Fanau mai tamaiti ua le pipii lelei, ua le soo lelei. O le mea la lena e faasolo loa ua matua le tamaiti po ua 2, 3 tausaga foi. A faalogo mai le masau e, se pasi foi lele, taimi e tatai atu, e alu faapena, ia, ia le isi taimi e tali tuu ai lou lima i le fatafata i luga o le fatu, te faalogo atu, pe gogolo foi pe, ae tago e uu le paipa a la e malosi pressure ke loga ai ou lima le vibration foi lele, a. E kau le thrill. Ia, na ave loa lea taoto. Tasi lana taotoga lelei ia o lona outcome. Ae maitaulia foi la Toleafoa, po o a taotoga e fai i lalo o le lalolagi lenei, e le tutusa lava ma le mea na fai e le Atua. Malie lava. O lona uiga lena, e tatau lava ona faaeteete. A o le tele o i latou nei na fai taotoga nei, e faasolo ifo tai 20 ma ona tupu, alu latou, matuai galo lava le mea lenei. Ia ona oo loa lea ua ou faasolo i tagata matua tai 70 po ua latalata i le 70 po o ae amata loa fai mai, sole, ua ese lava lau faalogo. Pei ua toe laga po ua toe faaletonu. So, o le mea lena e taua i tagata o le faapelepele. O isi mea e fanau mai tagata, ae tele lava la defects na, fai ai taotoga ai tagata ua eseese le mea e o agai ai ia latou tolefatu. A o le isi la mea lea e maualuga le tatou atunuu, e mafua mai tamaiti, o le mea lea le rheumatic fever. E fai mai se ma'i nunu o tamaiti. E ala ona fai mai isi fomai faamai o le ma'i nunu. Leaga e leai se tamaiti e nunu. Malie lava. Leai se tamaiti e nunu. Ae ala ona mafua, o le mea la lea o le rheumatic. O le ma'i foi lava lea, o le simple ia o le amataga o le ma'i lenei. E tele ina galo ia tatou. E amata i le mea pe ua tiga le fa'i. Tiga lea o le fa'i pe 2, 3 aso te i ua tea. A le o pe ua inu nai, alu vaai le fomai aumai nai fualaau tui inu. Ia na ona 2, 3 aso ua tea le toe inu fualaau. Tusa la i le process la lea, e le i pe lelei le siama lea e tau o le hemolytic strep C, le te faalogo lava le tele o tagata e faaopoopo, hemolytic strep, o le strep throat. Le strep, le siama lena streptococcus. Ia, 2, 3 vaiaso talu po o le 4 i le 6 vaiaso talu ona tea atu ia le mea lea. Ae te i loa e toe faalogo ua toe tiga lou fa'i, ua toe fula ma toe. A ua i ai la ma le mea fou, oso ai ma le fiva. Malie la. A ua matua tiga ma so'oga o le tino. Usually o le tu, o tapuvae, o tau faatu i luga. Ua tiga foi le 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 ia ia. Ia lea o ke ia le, a tamaiti lea faatoa 12 tausaga pe 13. E le tatau ona nunu se tamaiti i lena tausaga. O le tele lava la o fomai e i ai le experience mai, e tau mai loa le mea lena, sue loa ia le aho. Fai loa le test lena e tui le toto ae siaki le test lena po o le rheumatic. Tele lava tagata e tui atu, ua maua le. Ia na ave loa lea o le falemai faainu fualaau. Tatau ona atoa 14 aso e matua complete la lau course lea o fualaau. Penicillin, o le mea e tautaua ai le fualaau. E pe lelei ai le strep. Ia ma inu nai fualaau fesoasoani ia tea le tiga o ponaivi. O le faigata la o le mai lea, e tele ina tuai ona togafiti. E tele ina tiga ona faamatala atu, ae le o lelei foi ona faaauau ia. Malie lava. Ia, na maua loa lea aua e malosi nei toe tupu. E toe oo i le isi taimi aumai, aua la o le taimi lava e oso ai, e le faapua, e le o mafua la o le siama, ae mafua o le reaction a le tino. Tusa la ua toe attack lava i lou tino ia totonu o lou tino. O le ua faapea e trigger e le siama lena o le strep C, ia le streptococcus hemolytic ia vaega lea o tonsils, e fulufula i lou faai. E i ai la le mea ia le a foi le faa-Samoa e tau o le receptor, o mea e receive ina ia le ia antibodies a lou tino lea e o e fesoasoani. But at the same time, ua i ai receptors faapena la e i totonu o le fatu, i ou valves. Na o atu loa lea, ua le gata o lea e agai le faitau a le tino ia i le faai, a ua lavea atu ai ma totonu i valves o le fatu. O le tama la lena e fai soo fai soo mai, ua mailaila ai, ua scar, ua stiff ai ia valves o le fatu. O le valves o le fatu e le fatu o le toto, sau fatu. Ua leaga ai foi lava le tele ituaiga mea leaga ai pe i ai mea e igoa o vegetation ua toatoa ai, pei ua olaola ai ni mai a. Pei ua le pipii lelei ai le faiga le a pe alu atu pe ua pe ua tau liki a. Ua liki a ua stiff. Ua le ua le ua le mo le vaivai foi a a koe mau lelei a. Kala. A o se ua malo tele le isi ua stiff. Ua aiaia ia augutu o le a ua le opo lelei. Tusa ua mama. Ia na mo lea ua liki loa le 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 ua mama. Ua liki le ua leaga valves. Ia ona avatu loa ia aumai loa lea. Tapena loa e toe fai lea au antibiotics ia lava. Treat nei. To'a lelei loa. A fai lava lou fatu, e tele ona taoto e fai valve fou. Faafetai foi i le alofa o le Atua ua aumai le malamalama, ha, ua i ai valves foi lava e tuu i ai i totonu. Ia o le repair-ga lena o mea na o rheumatic. A o le taatele ia i Samoa o le mai lea. Taatele a, taatele a le rheumatic fever a faitau Samoa ma Tonga, aemaise lava tatou. I le te iloa mea foi tatou tiga la e alu a, e le o conscious i ai. Ia o le simple message lava mo te fai tamaiti aoga, a tiga le fai tau le faiaoga, tau lou tama po o lou tina. So se ituaiga tiga, tau pea e fai latou tonu lea e malamalama i le mea lea, a o lea e laiti tamaiti. Aua a lelei na treat i le antibiotic muamua, e lelei lava. Ae fai loa soo loa tiga tea, tiga tea, tiga tea. Ia afaina ai foi. E tai ogatusa lava le mea lena ma le mea lea o le po'u. E oso i le poupou o le pau foi o le tino o tamaiti ma tamana e alu alu lava tai tusa e faapena foi. Ua ola mai receptors ia e ola ai e attack atu i le tino o le pau, a ua ola ifo isi receptors faapena i totonu o fatumaa. E foi e tupu ai isi faaletonu i fatumaa. Ia, o tasi la lena mea e a foi, e mafoe. O le fatu foi la, lea ua faamauina o le tele o tagata e malosi le ulaula. Tamai alatoto foi lava ia e supply ai lava le fatu. Lea e tau coronary arteries. Ke faalogo mea coronary. E fia, e tele na afaina toto, alatoto laiti na o le fatu. I le ulaula sikareti. Poloka ai. E le a le tele a vaai isi tagata e paeee ae ona o le ulaula. Tasi lena profile o le tagata o le vave ona maua i le MI. Malie lava. E faalogo ane foi suli. A se tamai tino lava e le lapoa e le ia ua oso lava le fatu. Ah. Ma se sikareti e ua afaina ai foi. Ah. So i lau lava la vaai, o le mea, e fai lava mea in moderation. E le faapea, ia, e leai foi se mea na saga faapologa ai tatou le, a, ae ke kau oe moderate lelei. A, aua lea ua alu alu o lea sau isi study, ia, a maua sina whipu red wine i le aso ua lava e lelei mo lou fatu. A, ia, Sao lelei. Tatou la, tatou e fai atu le ipu uaina ae o inu le fagu uaina. Ia, o mea faapena foi lele a, ia, a faapena. I mea e tatou, e tatou te le o iloa faavasega. Ia, e o le mea lea ua ae mai nei, o le binge drinking. E le inu le inu nei i le vaiaso atoa, e tasi lava le inu, 3 aso o alu ai lava. E mafai e tele le tupulaga ia 20 atu agai i le 40. E na te i lava lea ua overwhelm lou tino i lenei taimi laitiiti. I le malosi o le alcohol. Ia o issues uma ia e vaai i ai. Aua e le faapea na o le fatu, e afaina uma ai lava ma isi togotogo o le tino. Malie lava. Fatu maa, aemaise lou liver. O le liver la kou le isi totoga e ese le lelei i lau vaai atu. Aua e tasi lava foi. E tele ai na i ai le mea e malosi lona, e lelei lona ability na it repairs itself. Ae ala ana fail le liver, ua o tausaga atoa ia e fetoai pea ma le alcohol. Aemaise le mea malosi ma le tatau ai ni mea malosi Inu i aso uma, aso uma, aso uma. E fai fai foi la siliva ia, e i ai foi le taimi e gata ai lona malosi. Malie lava. Aua e le o control ina mai e le liver le mafaufau o le tagata ma ma e fai. Ia aua e detoxify uma ai mea. O le tele foi la tagata ou te tau atu i ai aumai foi ua mai ua omai ua fula vai. Lelei loa i se tiga. Aua o le isi, o le isi lava mai, na hepatitis mai lava o laitiiti, hepatitis B lea e tele ai tatou. A o le mai lea e leai ni ona, e tau leai ni ona auga. E te malosi lava oe. E i ai foi lava tagata e maliliu ai i isi mai a o lea ua leva ona positive. But towards ua faasolo atu the chance o le mai lena o le hepatitis B to become a hepatoma e liu cancer ai. Aua o lea e inch lava le lea e tele lava le pasene pe 10, 15%. O lea la ua lelei nei ua i ai le tui puipui, aua sa tele foi tatou, lea ua tui ai tamaiti o le hepatitis B. Ua le tatau ona i ai. A o le isi la mea lea e fito i afaina ai le liver, o le alcohol. Mea malosi, high level o le percentage o le pure alcohol. Lea la e leaga pea, e te vaai i tagata ia ua afaina latou liver ua irreparable i le liver. E matua fula vai lava. O tiga i le sela ma. Ia ua le mafai ona toe i ai se mea, seiloga e fai se liver transplant. Faatoa mafai lea ona toe faasao mai. Ia a o mea faapena ia, e popole i ai. O le isi la fautuaga na mafai ona ou fai i tagata ia o amata ona faaletonu, aua ne i faia ni tou vai Samoa faamolemole. Ona na e le mafai ona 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 foi e le o iloa tonu a mataulia le liver lea e alu atu loa ia le taumafai loa e detoxify se mea ona i totonu o lou tino. O lea la ua gasegase le liver ua faamaimai. A toe avatu foi isi mea e le o iloa a, ia ua atili ai ona toxic lou liver a. Ua atili ai so faaeteete ai lava i mea na foi a le e fesoasoani ia aua ne i e tele lava isi mau mea a e peiseai o mea lava ia e tupu soo ia ua ou faamatala atu ai. Ia lea la a aafia nei tausaga. Ua 30 40 tausaga o vaai mai. Ia ituaiga mea ta te vaai ai i ai. O mea ia le isi iloa lelei o le isi toeaina lena e faatali faatali ua maua mai ia ua tapena aua sa i totonu o le Malo, sa tautua i le Malo tele i Amerika i le ia vaegaau ua maua mai le tala ua maua lana donor a. Ai polokalame a le tagata le tapena ia e omai lava ia nai ona tei o atu e avatu vai i totonu o le falemai faainu ai nana atu i totonu a. Ia o lea faatali e tapena mea e o ia e faaletonu lava ua matua matua ua fulminant foi ua sasama atu le tino ua a. O le matou teetee ia te uta tau mai nai te ia o le mafai e omai a ave fai le inu gavai a. Ia an tupe se i fai pea sona liver fou a. Atonu tele le chance e toe. Ia nai mea ia a, o le isi foi la mea aua o lea ou te faalogologo atu i tatou paaga lea lea ua sue fua mai i nei ona se i silasila lelei foi. Moi lelei. Po o le manuia le faalogo, po o manuia. O le faigata fatumaa, e tau leai ni auga. Faatoa seiloga e tui lou toto ona e vaai loa lea tau ua faaletonu. Faatoa iloa ai ou renal functions, o kidney function test. E iloa ai le mea lea lea ua faaletonu. Moi lelei. Ae tele lava le suiga i lau faalogo ma mea faapena. Ae tatau lava ona vaai lelei ona kidney functions. Pe a faapea se indication lena i Australia e faapea e tatau ona faamama se i toe o le fautuaga vaavaai tu. O le lelei la o le, o le lelei la o le siigamai lea, lea la ua foi mai nei mai loa siaki nei Australia, toe siaki lelei po o a, ia, ia finagalo o le lelei lena, a, aemaise la e fia, ona o le, e i ai lava mea foi na ua tutupu lau Afioga i le Fomai, ia te au ai na aumai le tala ia te au, ua fiafia lava ma faafetai i le Atua, ua le o i Niu Sila, ae o lava e faataunuu le, ia ona o le agaga o le alofa o le tama i le tina. O a uma tupe e maua, ia e toe maua tupe, a o le agaga ia o le faasoa mai, ia ua mai nei, o le lelei la matou i nei, e mai koe siaki, a, koe siaki lelei ia na finale. A pei ua, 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 ua alu lava le ta faasoa, ae pei e se i toe faafoi laitiiti atu ai i tua e tele na, aua o le fatu, ua alu faafia e vaai le fomai i lou fatu. Ou alu atu lea fai mai le fomai, o la e okay lava lou fatu. Na e leai ma se faaletonu i lou fatu o faafia na, ae fai mai lana tala, ae ao pea na na lapatai pea ia te oe, leaga o le toatele o, o, le, o tagata o le tou aiga e maliliu le fatu. Ia, tasi, lua, tolu, fa, lima. Toalima lea o uso ua maliliu lau Afioga i le alii fomai, maliliu uma le fatu. Amata mai lau uso matua, maliu o le fatu. E mai lava le result o le falemai, o le fatu. Le ala na ou alu e siaki lau fatu, faapea pe ke alu e fua i le laina lea, ae fai mai le fomai, e ke le o ma'i fatu, ae ao pea ona e savali pea, a. Ia, lea e tausi lava, ia, o lau fuiga, a togi le masina fai lau siaki, la e okay lava mea uma. O le toatele lava o tagata la e gaugau i ou oti ia, a. Ia, la e vaai mai lava, la e fai mai le fomai, la e lelei lava lou. O outou la ia e gaugau se i oti ia. Ia, la e, la e, i. A le ai lo, o lea le i matala uma mai fafo le fatu o le toeaina. Ia, o le ituaiga o le too ala ua le matala. O le fatu lea e fatu ai kola o le fatu o le taika. O ke la ku le faamasinoga le a le matou aiga i le isi aso. Ia ua alu lava lea fai le faamasinoga, uma lea o le faamasinoga sau loa fai mai lea o le isi au, le isi au uncle matua lava si toeaina. Savali mai lava tago a uu lou lima faapea, o le a le mea ua uu lava lou lima, mau lava lou lima. Fai mai, vaai oe, ia matua faamalō lou fatu pei o le fatu a le povi. Tulou le faafofoga a le atunuu. Ua ou iloa loa i i, ua matua tau le le fiafia o le toeaina ia te au i lou tetee i mea ia e mananao e fai. A, ia pei o mafaufau nei, ia e le iloa po o se fatu a le povi lea ou te ola ai fua i le, e le avatu lava siaki. Ae ua lima nei nai ou uso matutua ua maliliu. Ia ona o le fatu. Aua e toa-11 ou uso, toatele matou. Ia, e toafa ou tuafafine, lona uiga 15 lava matou uma lava. Ia, a ou vaai la i le lisi o le aualii o maliliu, a, o ni tagata malolosi tele tino, a. Leaga o au a le tagata o le matou aiga pei e tino mai. Ia, le alu, e a foi e, e ola umi e si pala ai ia. O le, o le tāua o le mea lena Toleafoa. Not necessarily ua i ai le, ua tusa ngai nga ua totonu o lou aiga le family history o le mai fatu. Moi lelei. Ia, ae mataulia foi, e le se, o le mai fatu lena se i vaai po o le a tonu taimi. E i ai mea e alu e sosolo le toto. I, ia, lea la ua maua atu. Hereditary foi lava lele. Ae i ai mea e tau e familial. E ala tau e familial, e alu i aiga. E ala na sosolo i aiga. O le faataitaiga o lau tala lea e tau fai, lea fai mai, e iloga fai. O le tele lava o aiga, e vaai nei aiga o sa, o tatou atunuu foi. I se aiga ae lapopoa ni tagata. E oo lava foi i latou tamaiti e lapopoa, e oo lava i tamaiti laiti e fanau mai foi latou pepe e lapopoa. Tele lea vaai, e le se mea, e le se gene e lapopoa ai. Ae ona o nā aiga e tele latou meaai. E te, e te alu atu, e i ai foi nai ou tei a ou alu nei te tafa, o le aai e sole o nei tagata sole. Ale aiga, e tele ituaiga meaai e avatu a, e se taumafa i le isi taimi pe a mea ua tatau le, tele e te vaai foi la, pe, pe, o mea ua masani ai le aiga e fai. Malie la. Na foi la e tuuina ese ia latou. Ia atonu pe i ai se mea e masani ai nai ou uso uma na ua masani ai, ia. A o le mea la lena e taua ai, lou alu pea e siaki, ae le o la latou e siaki uma ia, ia risk factors nei, e tatau ona na silasila i ai. Po o a ni risk factors, e le iloa po o le toatele o latou e inu ulaula, e i uma mea na a. Ia, a o le taua lena. E i ai foi si au uo faapena, o la ua 80 ona tupu tausaga. Ma talatalanoa na maua ma e masani maua ma savavali ma ma tapolo o Tutuila. Fai mai ia te au, o le matua o le tagata o lou uso ua oo i ai, o le 62. Ah, tele maliliu e le i 60, toatele foi le latou au uso. Ia, ua vaai atu foi i le o fanau a ona uso matua ia ua amata ona maliliu isi. E toe la o ia ma le isi ona tuafafine ua matua ua latalata i le 80 i le taimi lena. Ia, ma mea la lea ua ou taumafai lava e fai uma au mea ou te le ou te manao e beat tausaga ia. Ia, a o o atu e la noa mai a e faapena a e o le mea na e faigata ai le mai fatu. Tele o factors foi. Ia, o le tele foi lena o ituaiga diet eseese nei aumai o a uma mea, o le mafaufau lava i fatu. Ia ma otootoga o kidneys ma a ou te iloa e ia e tatau lava oe e fuafua, moderate ai oe au mea e fai. Malie lava. Mo e lelei. E le faapea foi la e taumafai ia e a e faapologa foi lou mafaufau i le faasasa o mea la e te fiafia i ai. E fai foi ae aua le pei o le tala atu ai e E ala ona tupu le vevesi, o le taofiofi o le tiapolo po o mea faamalie le loto ae tuli. Ua e o taofiofi. Ioe, ua le toatele lava. O lau lava vaavaai ai, ia te au ia lea e tupu ai, ou te mafaufau pea po o le a mea o lau alii ia matutua nei ua maliliu, e leai ma se isi na laasia le 60, a, tele ina maliliu i lalo o le 50, a, o le mea lea ou te vaavaai ai, o ni tagata tino lelei, tino lelei lava ua fagagau mai. O ni tagata malolosi, tagata, o le isi ou uso sa litaea mai le Maligi, a, o tagata nei, na tuua loa galuvega o finagale ua, finagale ua le toe galulue, ou vaai loa i le mea lena, le leva lava. O le uiga lena, e le i mama'i mai le taimi talavou ma lenei taimi. Na asia loa le, a, o le isi ou uso na maliu i le 42 ona tausaga. A o le tino lava ia o oka oka se tino maualuga ma se tino, ia, ae e sau lava, o le fatu. O lea la na te alu e siaki lau fatu. Ua la ou te iloa le toatele la e moomoo ia vave ai ona ou oti. Ia, a o la e ou te siaki atu, ae sau lava le tali, a, e te le o ma'i fatu, ae ia tatau ona e faaeteete, leaga o lea e toatele o le tou aiga e maliliu o le fatu. Ka see atu la lau Afioga i le alii fomai i nai, nai tamaiti la ia e fagagau mai ua i ai le siama lea, a, lea ua mama'i ai. E mafai lava la ona tiua tama na pe a vave ona iloa, a. Ioe. Ia. A, a foi o le taua lena, but e le, e, e le i faapea Tuilaefa e fananau mai ua i ai le siama. A. I. O le siama e acquire mai le infection e. Ia. Malie. A, a le tele foi o lena siama, o le siama e masani ona ola i totonu o le, e le, e le, e le, a, e harmless, i le tele o taimi. Ae i ai lava le mea e trigger ai, ia ona maua loa lea o le malosi e, a, Ia. lea la e fula ai loa le fa'i ma tiga, tele ai le mea lea e fai mai ai se o tonsillitis, pharyngitis, ua fula ai le fa'i. Pei ni mami, a. O taimi la, ia, o le mami o fafo, a o lea o totonu, a. I. E mea e folo atu e tiga. Ia, ona aumai loa lea o tamaiti nei a. A oo la ua oo i le stage lena ua tiga pona ivi, e aumai lava sue loa le toto, a faamaonia. A o le taimi foi lena ua alu lava togafitiga ia, aua e tatau ona at least 14 days of penicillin. A. I. Masani lava amata la le IV dose, faaauau loa lea i le fale. A faapea e siaki atu i lana echo, tagata la ia e confirm loa le rheumatic. Na fai loa lea o le latou tui puipui na, e i ai le tui penicillin na e fai tai masina. Masina ma sau tonu e fai lau tui. Masina e sau tonu e fai lau tui. Ia pe tatau foi e inu le fualaau e tasi every day. E fualaau ngai ka o le PNVK e mafai ona e inua a i aso uma. Ia, e tele lava la tatou e faaaoga le tui. A, faigofie ona faamau i lalo ma iloa tai masina loa le inu a le fualaau sua se tamai fualaau e te inua i aso uma. A, I. Ia, o le, o le, o le isi la mea i tagata tamaiti nei, So na taotoga e fai, e tatau ona tau i le falemai po o ai la faia. O le o si ou afine lea e maua le rheumatic. Ona la e i ai le vaega faapitoa so se taotoga e fai pe even sei o le nifo. E tatau ona tau e faainu ni ana antibiotic ma fai uma mea, a uma foi toe fai e see mai le mea lea le dose lea e prevent ai a. Ae matua koe treat lava pe ua i ai se infection ia aua ne i sao se mea. Aua o le saoga atu la lena i totonu o se isi ama, alu atu loa ua le gata na o valves e afaina, a na afaina loa totonu le lotoloto lea o le fatu. Le maua ai loa le maʻiga e tau o le bacterial endocarditis. Ia, faigata foi ona togafiti lena mea. Ae pe foi ai IV antibiotic. Tele lava la i atunuu nei islands i aso ia. Taimi o i Fiti o le tele ia o lena maʻi endocarditis, ua faaletonu toe reinfect. A ou te faigaluega foi i Fagaalu, ia e maliu ai, ia a o le tamaitai le isi teine lea na maliu ai, o le failautusi i luma i le Ofisa o le Pule. Malie la. Failautusi i luma i le Ofisa, ia a o le faatamala ua galo iā ia o ia e rheumatic. Po o le mea o galo po o ua lita. Alu fai le nifo. Ia e fai ia uma e le i o foi e fomai nifo lea na. Ia ae pe vaiaso, ae aumai loa ua oso le fiva ma le faamalili. Ia siaki atu o le ua afaina lona fatu. Ua matua telea le afaina. Ia e fiu lava la e toe tau fai atu ia i se IV antibiotic ua tuai lava. Ta oo atu lava, faafetai lava, lea ua manaia, lea ua malamalama le tulaga lea. Se i ta atu lava i si au faafitauli ia a matou inu nei, a. E inu inu ua fiu e inu ua le ogaga. Ua fai mai lea aumai le uisiki, a. Ia vaai atu, ua fai maka mai le uisiki, a. Ona nofonofo lava lea malulu lou ulu. Ae ou te manatua lava, i le taimi ua vaai lou tama ua ou inu pia, ia, sau loa lea o le toeaina ma nofonofo i le isi aso, fai mai, ua vaai ia oe, a, lea e te inu pia. Ou fai atu, i, ia, e le i faasaala le pia a lau tama e, a o le mea la na tupu, fai mai, ia, vaai, e le aoga le pia ia oe, e aoga ia oe le uisiki. Le a la na fai lau faamatalaga lea, leaga o le toatele o matou, le le latou te, e a oo nei ina inu le pia, te i au vaai atu i le isi taimi, ua tuu le pia, ae inu, inu le uisiki, ia vave ona ogaga. O le a se fautuaga a lau Afioga i le Fomai i lea mea? Se mea manaia pe o se mea e tatau ona lapatai e le lelei mo le fatu? Ia, ia ona foi e le oo le malosi o lau inu i le inu na e talanoa mai ai ua le iloa po o le a. Ioe. E, ia te au ia, pei o lau tala te fai, e moderator. Ia, lelei, i. A, ou te iloa afai o lena, ua inuinu le pia, aua e, te o tele foi tatou te iloa fai le mea lena, e toe inuinu nai shots i le amataga. I. Ina fa, o loa lea ua tau meimei i luga le level, ina avatu loa lea o le, o le pia lea, pei e taofiofi ai le level lena. A, I. Mataulia la, e malosi le percentage o le alcohol. I. I totonu o le mea malosi. Tele lava o mea malosi nei pe, pe 16, maualuga tele, pe 18% le alcohol. E te vaai lava aua e i ai percentage alcohol i totonu o le fale. A o le pia, o le tele lava o pia pe 3% le alcohol e i ai i totonu. I. I. Ia, a, ia e le pia lea ua aoga i Ausetalia e, o le 4X a, aua pei o le pia malosi lena lea sa, e matou te talanoa ai lava, e fai ai matou talaula ma, ma isi foi nai tama Samoa e seasea matou feiloai, ia tatou o tasi ia e inu le fa mea sese, e matou le fa mea sese. Ma e fa ia e kisi. Ia, ia ae alu alu lava e tau, e tau faapena. But o le faaeteetega atu o le foa, aua le fai sooa i aso uma, aso Aua uma, le fai aso uma. sooa, a, ia, na, le Aemaise tali. le mea lena le inu straight, inu straight foi lava lea ua le suia. A. O atunuu ia Europa e matautia lau vaai i ai, a, e inu lava e latou pei o la e inu le, ua masani lava latou i le latou usi, le au Europa, le au Rusia, le au Siamani. E alu atu tamai fagu laiti e tuu i totonu o le pelau e fofo ifo i ka o le a e le fono na matou o ai le vaalili tagata i nai ae nofo le isi toeaina mai ia matou na o fai a sorry O ka maʻi fagu e le le uisiki foi a lea le laitiiti fa. A lo ke fa le ingu fiafia ia pe o le ingu faapea oi leai la. Ke fia koe foi i Samoa ke ufa le ko ngā se si me o ia. Tusa ua 20 nei tausaga talu ona taofi lau inu pia. Ua fai sina umi. Ae ou te inu lava whina le seiloga la fai se mea faaaloaloga whina le. Ia e tasi lava se fanu pe lua a tele lava e tolu. Ae ua 20 nei tausaga talu ona ou le, na ou matuai aveese ai au ia mea tau mea tau mea oona a pia. Ae ae a ou inu lava au ia, ou te inu lava seiloga se faaaloaloga foi nale. Pei foi la le tatou aso lea la fai ai, ia atonu foi lava e maua ai sina afa fanu e inu ai i tau savalivali. Ae pei o le agaga foi nale, talu lava ona ou le toe tagofia le pia, tele lava le suiga o lou malosi. Ia, o lea foi ou te vaai e tumau lava lou tino mai aso la e oo mai i le taimi lenei. E ona o mea ia e tatau lava, pei ona saunoa lau Afioga, e tatau lava ona vaai oe ia oe. O oe lava la e i ai le tali o mea uma na. Ae pe faaiu atu lava le fesili i le tulaga lea ua tai i le fa. Ia, ma sina ou lapataiga foi e o lea faatoa uma taotoga i a latou loa auga e tausi lelei ia Tulafono. O le mea la lea o le mea lea faalogo atu lava fai mai pe oso atu se fatu se isi fai mai fainu le uisiki, fainu le uisiki. Fai mai faatei ai le fatu. Me ia sina ou saunoaga ma sou lapataiga lau Afioga i le Fomai e uiga tai pei o seu malo le faatoa uma ona taoto lona gasegase o le fatu. Ia o le a se mea e fetaui ai lena mea i te i ua oso se ma'i o se isi o tamoe atu ma se fanu uisiki oti moi ai le tagata ia ita. I. Ou te iloa o au le isi tagata e masani ona talasua i le mea lea. Ah. I. E o aso ia matou e teu le pusa foi e si ou grandma e se e sii ia lau i lalo mea ma ae sau ai le tamai fanu uisiki e fai, Ui, le a lea mea? Ae fai mai, aua o le fagu o le fatu o le toeaina. O le fagu o lona fatu. Ia ua ka le iloa la, lea ua ou sau po o le mea la e pepelo e le toeaina si lou matua e aua le lotea, ae a nofonofo fai mai se inu tauoso lou fatu. Ae le iloa la ua. Ae e se u tali atu. E le o i ai sa'u so far i lo'u lagona i le scientific evidence. E le o i ai se mea, masalo ai ona o le vaai a tatou i aso lea pei e alu atu, pei e malulugia le alu atu o le alcohol i totonu o tino. Pe a faapea e, la e pei e tei ai le tagata pei na matopogia po o se, ka faavale gutu ae sasaa i ai se momono o le uisiki foi a lea. Ia, ae ou te le o iloa tau. A o tagata la ia ua uma ona taoto le fatu, e aumai lava aiaiga ma mea e tatau ona faaeteete i ai. Malie Ua e aumai nei, a outou vaai i ato fualaau a nai tagata nei i fualaau eseese lea o le a aumai e tausi ai le fatu lea talu ona taoto. Fualaau e faamanifi ai le toto, fualaau e fesoasoani pe a te i ua oso le tiga lena ae toe tupu. O fualaau e taofiofi ai le blood pressure, aua ne i alu tele i luga, alu tele, aua le pau tele i lalo. Ia, o a uma ni mea e oo i le cholesterol ma mea uma e ono toatoa atu. E togafiti uma a. I le taimi lenei, so ia te au la ia, a e toaga e fai uma mea ia, o lau prevention lena. Ia, puipui ai oe. Puipui ai lou fatu lea, lea ua uma ona repair. Lea ua toe faafou mai, ia. Faafetai i lena ola ua toe foai e le Atua. Malie lava. Ia. Aua o le isi lava mea lena ia tatou pei ua tatou tau le appreciate ina le ola. A o mea ia e tatau ona tatou iloa lelei e eseese mamao le taimi e ola ai ma le taimi e oti ai. Ia, pei la lea ua faalogologo atu i lou malosi na ua i ai ma le lelei atoa. Amuia foi, e. Koe E pau la le mea Toleafoa, o le mea e misi, o le amio. Ua leai se fualaau o le amio. Ai nuu. Ae o le a le malosi o le tino ma le lelei le fatu lelei. Ae a le lelei le amio, ia e ma'i ai foi le tagata nei fou. O lau tautala i mea sao lea e feita ai tagata manao i vave nei. A tautala ia, a tautala ia Toleafoa i le mea sao ae o isi faaliliu fai mai e fia poto, e fia iloa. E oo mai loa e le, e le fai atu o le afua mea e finagalo i ai, te i lava lea ua, ua faatutu mai ma la ua fia poto ma le fia iloa. Ae le iloa o latou la e maua ai mai na o le fia poto toe fia iloa. Ia ma le au, ioe, ma le au lava lea e manao lava o au, o au lava, o au lava. O le i'a leaga a le i'a leaga. Ua le o latou e fai ni latou mea e iloa ai latou au ae. Ia ae ui lea, ia e momoli lava le faafetai tele lava i lau Afioga i le Alii Fomai. Ua lagona foi le fiafia e nai tama ma tina matutua i lenei taeao, lagona foi ia lau fautuaga faafomai e uiga foi i gasegase o lo o feagai ai ma le mamalu o le atunuu. Fai ai le leo o Ainuu ma fofoga taumolimoli o susuga i faafeagaiga ma faletua aemaise o le ao sinasina o si o tatou atunuu, tupu ma ee o Samoa e fiafia i le polokalame o le soifua maloloina o lau Afioga i le Alii Fomai, Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina. Tau ia ina ia agalelei le Atua, maua pea lou soifua maloloina, ia aua le tautuaina o le mamalu o le atunuu, mai lava i le matua, ia a o se tupu foi aloaia seia oo lava i fanau, e sulu atu lava i lau Afioga i le Alii Fomai, e fia ola umi pea, e le fia vave ona feoti lau mea. Ia i le agaga faaaloalo e faamanuia le Atua ia te oe, maua pea ma toe foai le poto ma le malamalama e i ai ni mea e le i oo i ai lau suesuega, ia faamanatu atu ma faatupu e le Atua, ia aua le tautuaina o le soifua gasegase o le mamalu o so tatou atunuu. Ia manuia foi lenei vaiaso i ona faiva ma ona tiute i tau faaiuiu ai foi. Faamanuia foi le Atua i le faletua ma le nofo-a-alo, ia, aemaise foi le tapuaiga ia a o feagai ai lau Afioga i le Polofesa Lagolago, soifua maloloina ma faiva ma tiute, ia aua le soifua maloloina o si o tatou atunuu. Ia, tia le avanoa e te faasoifua mai ai i nai tama ma tina matutua, ia, ma te alolofa tele atu foi, tuai foi na oo mai i le aso tatou te feiloai ai, tatou fiafia faatasi ai i lenei matou faaitu. Ia, malo faafetai Ainuu i lava mo le saunoaga faalaeiau, saunoaga faafetai foi, e pei lava foi ona masani ai a tatou upu, e le tau faafetaia se faamatalaga po o se faasoa ua mafai ona fai. Malie lava. A o le faafetai lava ia, faafetai i le alofa o le Atua i le avanoa ua mafai foi ona tatou faasoa ai ma tatou talatalanoa. E lagona ai tino le fiafia faagaeetia foi faatino lenei faamoemoe, ona o lea e i ai le talitonuga, ia, na e atili lilo lava foi le tapuaiga mai a nai o tatou tama ma tina matutua i nai a latou tatalo foi o lo o fiafia pea e faafofoga mai i le tatou polokalama. Ia, e faamalulu foi i le faafofogaaga a tatou atunuu, aemaise i latou taumatuaina. Ia, afai foi ua i ai se upu ua le tautamalii pe ua taulaulu foi le faafofoga, ia, matua atu lava ia te outou e magalo ai foi se vaivai o le auauna. Faamalulu foi pe a faapea ua tele na tele ni mamai ma toleafoa e faamatala ae le o tele fia faalogo i ai. Ae ia, o le manaia lena o tatou polokalama, auala uma mai tou fesili i le lisi a Ainuu ma ia e faigofie ai lea, aua a leai loa ni tou fesili, ia ua pule loa Toleafoa i le mai e oo i ai le tatou talanoaga. Tele lava mea uma. Ia, tatou talo soifua lea vaiaso e aulia atu ai le fiafia ma le manuia. Ia ma tatou tapenapena filemu atu ai i le faamoemoe lea Toleafoa ua amata ona tapisa. E faafoliga ua tapisa solo a o fetauaina solo, ia ae ta te le o pisa ai te ua le ono tala. Ua foi e muliga ni oli a o ni foli, ioe. A lava le ua malie le loto o le tagata. I. Ae faafetai tele lenei polokalama. Ia manuia foi oulua. Tai lava. Manuia foi lagolago ua fesoasoani i le faatinoina o lenei polokalama e le faigofie. Ia manuteleina lenei aso ma ona taimi o totoe. Ia, soifua ia lau Afioga i le Professor Lagolago o le Soifua Maloloina. Soifua ia Toleafoa. Manuia le aso. Soifua ia lau Afioga i le Professor. Ua ta tonu nei le itula e 9 i Sini, Ausetalia, o le tatou polokalame lena ma le Afioga i le Professor Lagolago o le Soifua Maloloina, le fetalaiga Doctor Leausa Tupai Tamau Take Naseri, ia i lenei foi itula o le afiafi. Lenei foi itula o le taeao. A o le i faaiuina la le tatou mafutaga i lenei taeao, talu ai lea na molimanao mai nai matua malolo manumalo, ia Muliaga Telesoti, ia e momoli atu ia se faamaisega i si ona, i si o la alo ia Malaki Soti, ia ona o le tuua o le Malo e le faletua, ia Silaulelei Talaifo Tuato Soia. Ia, talofa e, o si ou tei, o si ou tei Silaulelei Talaifo Tuato Soia, o le matou, o tei o aiga lelei o matou i le au Sa Lealai Tafea, ia faapea foi ma le au Sa Tia. Talofa e i si ou tei. Ia, e laitiiti ia Silaulelei Talaifo Tuato Soia ou te matua mamao ai. Ia, ae o le finagalo o le Atua e fai le matua, fai foi le moto. Talitonu lava tatou te soifua ma ola i lenei lalolagi, a ua uma ona faatulaga foi e le Atua ia le soifua e oo i ai le tagata lava ia. Le gata foi i lea, o le fetaiai o le tagata ma gasegase ma mai o le tino o mai, ia o le mea lava na fai lava e oe lava ia, mo le malosi foi o lou le, o le le faautauta, ia ma le tausi lelei i lou lava soifua e aoga ai le polokalame a le Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, ia aua foi le toe faaleleia o le tatou soifua, ia soifua i le tino nei. Ia ae mo matua malolo manumalo ia Soti, Muliaga Telesoti, faapea foi le faletua, ia aemaise si olua alo ia Malaki Soti, ia aemaise foi ia aiga na lua, si o matou foi aiga Sa Lealaitafea ma Sa Tia, ia ma le aiga Sa Tuato. Ia faamafanafanaina outou finagalo faavauvau ona o le valaau a le Atua ia Silaulelei Talaifo Tuato Soia. Ia, o lenei tatou te nofo lisi i nei atunuu. Le atunuu lenei, ia, po na o se atunuu ua aumai tatou te soifua ma ola ai, a o lo o ua i ai lo tatou nuu moni ua tapenaina e lo tatou Atua mo lana fanau e faatuatua ia te ia. Talitonu foi, ia, ua misia ona o mafutaga i la le tino nei, ae tatou te toe feiloai i le ola e faavavau, le aso atalī, pe a pule alofa le Atua tatou te aulia i ai, ia ma tatou oo atu i ai i lea foi ola e pei ona taua mai le Tusi Paia. Faamafanafanaina pea outou finagalo faanoanoa lau Afioga i le Tama Malolo Manumalo faapea foi le faletua, ia aemaise si olua alo, aemaise foi le matou aiga. Tafimala le malaga, le faigamalaga a le tina i le Asi Laulelei, ia feiloai i le ola e faavavau pe a tatou oo atu i ai. O le pese lea ua tapenaina e le tatou aufaigaluega nei, momoli atu ai o matou alofaaga mo le tina ma lana malaga, ia ma faauma ai foi ma le tatou polokalame i lenei taeao. Tatou toe feiloai foi i le Aso Toonai i le polokalame a le Polofesa pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lo outou soifua ma so matou ola. Luga o le api o foliga faapea le YouTube, faafetai tapuai, tai tusitusi mai, nisi o lo o tapuai i fale faigaluega, luga o le alatele, faamanuia le Atua, puipui outou mai faalavelave ona tutupu faafuasei, tapenaga foi a le tapuaiga i maota ma laoa o le aufaigaluega a le Atua, aemaise o ao sinasina tupu ma ee o Samoa, taitoaluaina ma le Agaga Paia o le Atua e manuia ai lenei aso. Ae o le pese lea mo tama malolo manumalo, ia ma le aiga alii.